A mi napsal. Já jsem mu napsal, že bych si koupil notebook. Tak jo, tak co má dělat jinak, ale víš co? Ja som to tiež napísal. Kúp si kurvu. A ešte, že má proste na splátky zobrať procak, či čo. Určite ne. Tak jako to je na něm, jako víš co. Ale tak, dobré, keď máme... Jako já bych mu poradil, ale tak za také blbosti brát něco na splátky, to se No však to. Zbytečně to zadluží, víš, ty věci. Ne, jako já vím, že ti někteří si to neuvědomí, bo jsou, víš, jak budeme třeba 12 a tak. Ale tak more, mama ti veme toto, co má to cizit, procák, nebo co? Hej, na splátky. No, na splátky a tak si veme grafickou kartu. To je hodně peněz, když tak vezmeš. Víš, jak to prostě dneska nezaplatíš jednu splátku a můžeš bydlet pod mostem za 12 milionů. No vlastný notebook rozbehnem, Gočko rozbehnem, CSko, som spokojný. Tak. Dobre, jdeme na další hlášky. Jdeme Gather. Poďme Gather. Pojďme Gather. Destiny. Čo ti mama beha po mape, ty kokot? Hej. Zaspáčete, že má zapnuté. Na čo, však do piči more, tam stojím, boha, kokot vybehne, čo mu more, matka po mape beha, že vie, kde som? To si cigán, že počíkáš more, ty vole. Čo cigán more, i tam, poboskaj si riť a chod sa dať vypchať. V múzeu hľadajú vypchatých kokotov. User joined your channel. Do piči, tam zjedz halušky, dobre, ešte môžeš povedať na halušky. User joined your channel. User joined your channel. No patram, čakám demo. Tak sa načekáš. No tá čakám, ty kokot, na blackliste do piči, ma nezajímáš. User joined your channel. Klid. User left your channel. Veríš v Ježiša Krista? Ja ti to dám na To bude byť pojeba. User in your channel timed out. Ja verím, že vidíš všechno. Hej, veríš v Ježiša Krista? No, tam bodaj by ťa pojebal do ruky. User left your channel. Ja ti to dám na to nejhorší, na nějaký německý, kde se ti to bude User stávat joined líbit. your channel. A ja mám optický internet, ty Máš kokot. mám optický net, takže nemôžeš akurát tak vyfajčiť kokot. User joined your channel. To na úlož to. Ešte nebráru. User joined your channel. Dáme potom ešte report na blacklist. Pozrieme demičko. Vyhoď toho. Ta nie, že drž hubu do piči. Vyhoďte ho niekto. Má povolenie od Fera, tak čo, drž piču. A ty si Fero. Hej, som Fero, a čo? Ty mi nesiahaš ani po kokot, zasraný. More tu. Či zasrané decko príde, more ho zavoláme. On si začne tam, čo namyslený Slovák do piči? Žiadny namyslený, len viem dopy rozoznať, ne? Čo kokot má zapadnúť. A ty drž ču, nepýtal som sa na tvoj názor, ti hovorím. Drž hubu, nemáš ani občiansky, mal by si sa ešte hrať s Hot Wheelskami pod paplonikom, a drž piču, ti hovorím, dobre? Radšej vymeň počítač, ja neviem za čo boha. No, idem si to, však dobre, idem si pozrieť a drž piču. Dobre, vieš, nie na blacklist. Však to napíš všude. To daj aj na Steam Support, aby sa tam to podívali. A ja to môžem jebať aj celý Steam Support. Ja si teba tam pozriem a... Zelené Ricky hral s nami? Ja. Mhm. No, nehral. Tak potom čo sa do toho staráš? To co za buzeranta? Ale drž piču, za prvé nemáš sa do toho starať a za druhé... A to, že teraz ja sa do neho púšťam, za prvé nereviem, to by som znel ináč. Jo, to je prvá vec, čiže trošku rozmýšľaj, keď už sa hraješ na takého frajera a brainera, aspoň drž piču, prosím ťa, dobre? Radšej mlč, drž krok, alebo zmizni, odpoj sa. Hej, on mluví jak ten, z toho slovenského rádia, prosím ťa. Sci-fi? Jo, sci-fi. Hovorím celý s tým support. Tiež na trh. Peklo, Poďme dačo. Kokot more. Peklo. Tiež ďalší, čo sa môžeš hrať s Hot Wheelskami, demen do piči. 19, 18. User in your channel started recording. Dobrý večer. User in your channel started recording. Bych se chtěl zeptat jenom, co mám dělat, když mi nejde Steam? Je to potišej, Peklo. Mně nejde vůbec nic spustit, já jsem úplně z toho chytlý a nevím, co mám dělat. CSko mi nejde přeinstalovat, Windows mi nejde přeinstalovat. Pomůžete mi s tím nějak? Máte na dětskou krizovou linku, když mi teda opravdu žádný takhle systém, to máme nic společného. Aha, tak to jo teda. Já jsem nevěděl teda. Se vám omlouvám teda. Můžete zkusit na operátora nebo pak
Majka se Nevíte komu tak náhodou? Já vůbec netuším. Bohužel, to vůbec tady takové otázky. A mám totální depku, protože jeden typek mi teďka dělá anál a jsem z toho v piči totálně. Pacienti jsou to vědě, tak já teďka mloučím. To bolí! Co děláš? Spust to, já se chci slyšet, jak to... Deta, ty mrtka. Zabiju tě. Mě pojď zabít, vole, uvidíš, jak si s tebou utřu prdele, ještě ti vyhodím do Hej, nejaký 15-kilový vyjebaný feťa kokot, by som ti jednu zajebal, by si svedol, bol to piču vyjebaný. Kokot. Kopačka z otočky a si na zemi, ty piču vyjebaný. Cože, kámo, tak to ne. User disconnected from your channel. A potom si to uži, ty mrtka vyjebaná. Ťa zadusí káblem od internetu. Nie si smedný vendeta, dal by som ti kiany, ty piču User in your channel started recording. User joined your channel. User in your channel timed out. User in your channel started recording. Zabijem ťa, ty kokot! User was moved out of your channel. User in your channel is recording. User was moved out of your channel. User in your channel started recording. Počúval si dneska Rytmusa? User joined your channel. To tak vyzerá, ty kokot. Hej, děláte? Drž piču a zmizni. Destroj, potrebujem od teba niečo. Nahoď mi to... to súťaže, to myslím. Peklo, co mi tak nadáváš? Jdi do piče, zmrde, bo ti mám pěstí na nos. Destroj, zruš toho vendetu, tú mrtku. Zruš ho. Drž hubu, ty kokot, lebo ťa rozsekám v hube, ty kokot, ja som taký pitbull a ty si taký cheatman kokot, by som ťa chytil do huby, by som ťa rozmetal po celom byte, ty kokot. Destroj, potrebujem, aby si mi nahodil, ja som teraz nové vedenie a potrebujem, aby si mi nahodil to, čo má vendeta, to také... A pak ses probudil. No to. Ty mrtko. To hlavný požiadateľ súťaží, to chcem. Až to vyslovíš, tak ti to dám. Hlavný Drž piču, lebo ťa rozvejem! Ty kokot, chytím ťa do huby, ale smetám ťa po víte do piče, budeš mať červené steny a nebudeš musieť platiť kokot do piče toho maliara, ty kokot, lebo ťa rozjebem v hube, piču zjebaný. Hej, Vendeto! Zruš toho kokota, lebo ho rozjebem. Drž piču! Kokot, co rozjebem ťa, ty kokot? Držte hubu oba! Drž piču, Destroj. Hej, Vendeto, víš, že se to bantaj tohle používat? Neže tak, vole. Zajeb tu piču, daj mu bánej za to bán, tak mu vie, že rozjebem ťa hube, ty kokot. Do piče, keby som bol na svojom kompe, tak si zapnem také identity, že by si skapal, ty kokot. User joined your channel. Hej, udělej to ještě jednou, Vendetu. User left your channel. Do piče, kam odišiel ten Destroj do piče? Teraz mu píšem do piče a kokot do piče odišiel. Kokot. Zajebem ho. Cez internet. Drž hubu, ty pičus! Drž hubu, ty kokot, čo do piče má nos ako tlmič na M4, kokot. Vyrusko, ty tam jedeš psi? Že tam je taký koval, tak byš čekal někdo? Nie, papagaj.
Drž hubu, lebo ťa zabijem, ty kokot, rozjebem ťa v hube. No poď, Cezin.